א גוטן מארגן פרשת תזריע מיטוואך. האסט אנגעהויבן אזוי? אזוי א גרינע מיטוואך א יאר א מיטוואך. היינט איז מיטוואך פרשת תזריע. ס'איז גראדע נישט אזא לאנגע שיעור היינט. יא, ס'איז א בין הזמני'דיגע פארגעקוקעכטס, מיין איך צו זאגן, I apologize אויב ס'איז דא עפעס א mistake דא און דארטן. but איך וויל מאכן א correction, נישט א correction, אבער א add on, כ'האב נעכטן פארציילט וועגן די ברך משה, וויאזוי געווארן געראטעוועט דארט אין טערעזיענשטאט, איז נישט א correction, ס'איז א add on. חוץ פון דעם וואס מיין מומע די בירשטענע רעבעס, די היינטיגע בירשטענע רעבעס מאמע, די דעמאלטסדיגע בירשטענע רעבעצן, זי האט געהאלפן דעמאלטס, וויאזוי האט זי געהאלפן? ס'איז געווען אזוי, מ'האט עס אריינגעברענגט ביי אונז ביים זיידן אין שטוב, דעם ברך משה, מ'איז דעמאלטס געווען זענטער רב, און יעדער האט אראפגעריצט א שטיקל פון זייער ברויט אריין אין א טעלער צו געבן פארן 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 זענטער רב, האט מיין מומע געזאגט עס פאסט נישט אז פאר א חשוב'ער איד ווי אים זאל מען געבן ברעקעלעך ווי מען געבט פאר א פייגעלע, האט זי גענומען איר גאנצן רעפטל און געגעבן פארן רבי'ן, זי גענומען פאר זיך די שטיקלעך. און חוץ פון דעם איז געווען א מעשה, מיין מומע, מיין עלטער מומע, וואס איז געהייסן עטל, און זי איז געווען די מאמע פון יארמער רב, מילער, און די שוויגער פון מיין פעטער נפתלי זכרונו לברכה וואס איז יעצט אוועק, און זי איז געגאנגען זי האט געזען אז די רבי האט געהאט א שווערע hard time צו עסן anything הארט ווייל זיין מאגן האט שוין נישט געקענט עסן קיין סאך, איז זי געגאנגען זי צוגעשטעלט זופ אז די אז די רבי זאל קענען עסן זופ יעדן טאג, און בקיצור מ'איז זיך מ'האט דעמאלטס מיין זיידע געגעבן בגדים פאר אים אלעס וואס מ'דארף האבן, און ווען מיין פעטער די האלישער רב זכרונו לברכה איז אים געקומען באזוכן די ערשטע רב ווען ער געווען ווען די ערשטע יאר ווען ער געווארן רבי ער האט נאך געוואוינט אין בארא פארק דעמאלטס האט ער געוויזן פאר זיינע קינדער פאר די היינטיגע רעבעס האט ער געזאגט ווען נישט זיין טאטן וואלט עטץ נישט געווען דא היינט אזוי ווי כאילו צו זאגן הכרת הטוב און טאקע געבן הכרת הטוב אפילו היינט ווען איך גיי אריין צו די סאטמארע רבי איז ער זייער א זייער א סבר פנים יפות נעמט ער אויף. שוין לאמיר אריינגיין אין דא אין פרשת תזריע מיטוואך. מ'גייט continue ען מיט די מראות הנגע, וויאזוי די כהן זעהט עס און וואס די כהן הייסט מ'זאל פארשפרייטן, אויב עס פארשפרייט זיך וואס מ'זאל טון. סגור, secure, מ'האט גערעדט נעכטן, יא. so לאמיר אזוי אריינגיין אזוי. זאגט די פסוק, קאפיטל י ג פסוק ח', וראה הכהן, אה ווער האט גע sponsor ט היינט? ס'איז דא אפאר מענטשן האבן אריינגעשיקט sponsorships, אבער אן קיין details. נישט קיין נאמען, נישט קיין עילוי נשמת, נישט קיין גארנישט. נאר אויב האבן זיי געוואלט צו זיין א רוצה בעילום שמו, איך וויל איך זיי באדאנקן זייער שטארק, און דאס איז עס. א שכוח פארן sponsor ן. אויב זיי ווילן יא אז מען זאל זיי געבן א א זכות פאר פאר זיי, פאר זייער צו א לעילוי נשמת, צו זכר א א א שמחה, צו כ'מיין א לרגל א שמחה, אדער לזכות פאר סיי וואס, זאלן זיי מיך לאזן וויסן, און אם ירצה השם וועט וועט מודיע זיין אין די קומענדיגע שיעור וועגן דעם. שוין, זאגט די הייליגע פסוק אזוי, וראה הכהן, און די כהן וועט זען, די ארבעט איז די כהן זאל זען, די כהן וועט זען די נגע, און די כהן איז דער וואס מאכט אפ און דיאגנאזירט עס, און זאגט, אופ, דאס איז טמא, דארף מען יעצט גיין פאר די healing process, אריין אין א באהאלטן, ארויסגיין פון אלעס מען דארף טון. so וראה הכהן והנה, און ער זעט, פצתה המספחת, ס'האט זיך פארשפרייט בעור אין די הויט, וטמא הכהן, און דער כהן זאל עס זאל זאגן דאס איז טמא, צרעת היא, דאס איז א קרעץ, ויחזו כהניו האוסף את עדתו במשחה, ויסב והנה כהנה סגריסה היא, ס'איז א קרעץ. זאגט די פסוק ווייטער נגע צרעת כי תהיה באדם, א נגע פון א קרעץ ווען ס'וועט זיין אין א מענטש והובאה זאל געברענגט ווערן אל הכהן צום כהן, מכתש סקירה הרי תהא באנשים. והסית לבת כהנים. וראה הכהן, און דער כהן וועט זען, והנה, שאת לבנה, ס'איז א ווייסע געשווילעכץ בעור אין די הויט, והיא הפכה שער לבן, און עס הייסט איבערקערט די האר אויף ווייס, און מחיית בשר חי. בת עת, און א פארב פון א פארהיילטע שטיקל פלייש איז אין דעם געשווילאכץ. ויחזה הכהן והעמקה חברה במשחה והיא הפכת שערו מכבר וראשם בשרו חי ובעמיקתו. צרעת נושנת, ס'איז א אלטע קרעצי, צרעת נושנת איז א אלטע קרעץ בעור בשרו, אין די הויט פון זיין פלייש, וטמא הכהן, דער כהן זאל עס מטמא זיין, לא יסגרנו, און ער דארף אים נישט איינשפארן, כי טמא הוא, ווייל ס'איז זיכער טמא. און ווען שפארט מען איין? נאר ווען ס'איז דא א ספק, מ'ווייסט נישט, דעמאלט שפארט מען איין. סגירת עתיקא היא דבמשך בתראי, ויתאביני כהנא, לא יסגריני, הרי מסואבי. ואם פורח תפרח און אויב ס'בליהט א צרעת די קרעץ בעור אינעם הויט, וכיסו הצרעת אז כל עור הנגע, די קרעץ וועט באדעקן די גאנצע הויט פון די נגע מראשו ועד רגליו, פון זיין קאפ ביז זיין פיס, לכל מראה עיני הכהן, צו די גאנצע זעגן ווי די כהן פון די אויגן פון די כהן, וואס טייטש איבעראל ווי די אויגן קענען פון די אויגן קענען זען. ואם מסגו סגדי סגירתא במשכה, וסחפי סגירתא ית כל משך מכתשא, מרישא ועד רגלוי, לכל חי זה עיני כהנא. דעמאלטס וראו הכהן, דער כהן וועט זען והנה כיסתו הצרעת, די קרעץ האט באדעקט את כל בשרו זיין גאנצע לייב וטיהר, זאל ער ריין מאכן את הנגע, כולו הפך לבן, ס'איז אינגאנצן איבערקערט געווארן ווייס, טהור הוא, דאס איז ריין. ויחזק כהנא, והוא חפץ סגרוסי יסקא על בשרי ודקה יס מכתושה כולה עס הופך למחווה דחיי. זאגט די נביא, די נביא גייט מיר ווייטער יעצט, געדענקסט נעכטן האט די אלישע נביא געהייסן ער זאל גיין זיך טובל'ן זיבן מאל אין די ירדן, ער האט געזאגט, הע, ירדן? איך האב דאך famous טייכן אין מיין שטאט אין דעמעסקעס וואס זענען אסאך שענער ווי אלע טייכן פון ארץ ישראל, ער האט זיך אויפגערעגט און אוועקגעגאנגען, זיין ego איז אים געווען גע-injured. וואס האבן זיינע מענטשן געטון? אסאך מאל די יועצים קענען ראטעווען א מענטש אמאל, די יועצים קומען און זאגן, איך פארשטיי וויאזוי דו האסט געטראכט, אבער לאמיר דיך זאגן עפעס, ויגשו עבדיו, זיינע קנעכט זענען צוגעקומען צו אים, וידברו אליו, און זיי האבן גערעדט צו אים, ווילסט טוישן אן אנדערע בענקל? נעם יענע בענקל ענדערש. ויגשו עבדיו, וידברו אליו, און זיי זענען געקומען נענטער די קנעכט, און זיי האבן געזאגט פאר אים, און זיי האבן גערעדט צו אים אזוי, ויאמרו, זיי האבן געזאגט. אבי, מיין האר, אבי מיינט צו זאגן מיין טאטע, but ס'מיינט צו זאגן מיין האר, דבר הגדול הנביא, ווייסט ווער דאס איז? ס'איז א ריזיגע, דאס איז דאך א גרויסע צדיק דא. דבר הגדול, דבר גדול הנביא דיבר אליך הלא תעשה, ווען ער זאגט דיך ווען א סאך א שווערערע זאך, וואלסטו עס ווען נישט געטון? אוודאי וואלסטו עס געטון. ווען ער געט דיך ווען א סגולה יעצט, יא? שטעל דיך פאר ער קומט אן און מען זאגט אים, האסט א קרעץ, okay יעצט דארפסטו צאלן אזויפיל און אזויפיל געלט, דארפסט פארן ביז די אנדערע עק וועלט און נעמען א בלוט פון א פוקס און אריינטונקען דריי מאל און דאס, וואלסטו ווען געטון? און יעצט, ואף כי אמר אליך רחץ את הר, ער זאגט דיך נאר plain אזא גרינגע זאך, טובל דיך זיבן מאל און קום ארויס וועסט ווערן ריין, פארוואס ווילסטו נישט try ען אפילו? טו עס. קריבו עבדיו ומהללו אים, זיי האבן גערעדט מיט אים אזוי, ואמרו זיי האבן געזאגט, מרי, מרי, מיין האר, אילו פתגמא רבה נביא מלל עמך, א גרויסע זאך ווען דער נביא וואלט גערעדט צו דיך, הלא תאבד, וואלסטו ווען געטון? ואף אלהא דאמר לך טבול ואתיתי, האט ער געזאגט סתם אזוי גיי רייניג דיך אין א אין א קוואל אין א אין א וואסער טובל דיך און דו וועסט ריין ווערן, go for it. Okay. זיין זעט זיין ego איז נישט געווען אזוי גרויס ווייל ער decide ט ער גייט פאלגן ער גייט listen ען. וירד און איז אראפגעגאנגען ויטבול און האט זיך געטובלט בירדן אין די ירדן שבע פעמים זיבן מאל כדבר איש האלהים אזוי ווי דער געטליכער מאן האט אים געזאגט. וישב בשרו און וואונדער איבער וואונדער די פלייש איז אים צוריק געגאנגען כבשר נער קטן like א baby skin צוריק אזוי ווי א קליין קינד ויטהר און ער איז ריין געווארן. און חס ער האט געטון איז אראפגעגאנגען טבל בירדן און זיך געטובלט אין די ירדן שבע זיבן און זיבן מאל, כפתגמא נביא לה' אזוי ווי די רייד פונעם אייבערשטן, פון, נישט פונעם אייבערשטן, פון די נביא, נביא אלקים, די געטליכע מענטש, ושב בשרו כבשר ינוק זעיר, און די פלייש איז צוריקגעגאנגען אזוי ווי א קליין קינד'ס פלייש, ויתוסי און ער איז גערייניגט געווארן. וישב אל האיש האלקים, ער איז צוריק געקומען, יא דאס מאל איז ער צוריק געקומען וכל מחנהו, מיט זיין גאנצע מחנה, זיין גאנצע ווי הייסט נאר די שיירה, די escort וואס ער האט געהאט, ויבוא ויעמוד לפניו, און ער איז געקומען און האט זיך געשטעלט פאר אים, ויאמר און געזאגט, הנה נא ידעתי, יעצט ווייס איך, כי אין אלקים בכל הארץ, נישט דא קיין גאט, נישט דא קיין גאט און קיינער מער, נאר בוי דיין טעמפל שירה, כי אין אלקים בכל הארץ, נישט דא קיין גאט אין די גאנצע וועלט, כי אם בישראל, נאר דער אידישער גאט איז א אמת'ער גאט. ועתה און יעצט, קח נא ברכה מאת עבדך, נעם please די piece, די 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 מתנה פון מיך, איך וויל דיך געבן א מתנה. ותעב לבת נביא השם היא וכל מה שירוסה, די גאנצע שיירה, ועשה וקם קדמוי, ווען מיר זענען זיך געשטעלט און געזאגט, און זיי האבן געקומען, זיי האבן געשטעלט זיך פאר אים, וכאן ידעו, יעצט ווייסט מען הרי לית אלהא קיים בכל ארעא אלהים בישראל, נישטא קיין גאט אויף די וועלט נאר דער גאט פון ישראל, וכאן און דערפאר, קבל כען תקרבתא מן עבדך און נעם please די מתנה פון דיין קנעכט, איך וויל דיך געבן עפעס א גוטע זאך דא. ויאמר האט דער נביא געזאגט, חי השם איך שווער אין דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אשר עמדתי לפניו וואס איך שטיי פאר אים דא. איין פשט לפניו פארן אייבערשטן פארן אייבערשטן אדער לפניו פאר זיין רעבן אליהו, אם אקח אויב איך וועל נעמען, איך נעם נישט, ויפצר בו לקח, ער זאגט please נעם, נעם יא, נעם יא, נעם יא. און וימאן און ער האט לחיים. וימאן ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט גענומען די די מתנה, נישט געוואלט נעמען קיין געלט דערפאר, גיי דערפאר, גיי, don't worry. ואמר קיים מי השם די משמשני כדמוי אם אקבל ואסכים אל אקבלה ולא אבוא. ויאמר נעמן, האט נעמן געזאגט, ולא, עס מיינט זאגן הלוואי יתנו לעבדך משא צמר פרדים אדמה, הלוואי זאל געגעבן ווערן פאר דיין קנעכט ערד פון דא, basically please, איך בעט רשות, permission, איך וויל נעמען ערד פון דא, אזויפיל, וויפיל ערד? וויפיל איין פאר מויל אייזלען קענען טראגן, ווייל וואס? ווייל די ערד פון ארץ ישראל האט א קדושה, און איך וויל עס טראגן צו מיין שטאט, כדי צו בויען דארט א מזבח פארן אייבערשטן, איך וויל נישט קיין סירישע ערד בויען, איך וויל א ארץ ישראל'דיגע ערד, וויל איך בויען א מזבח דא פארן אייבערשטן, איך בין אזוי איבערגענומען געווארן אז ס'דא אייבערשטער אויף די וועלט, איך וויל טאקע בויען ביי מיך אינדערהיים אזא מזבח, פארוואס? ווייל איך נעם מיך אונטער א נייע זאך יעצט, כי לא יעשה עוד עבדך עולה וזבח לאלהים אחרים, איך וועל מער נישט ברענגען קיין עולות און קיין זבחים, קיין קרבנות צו קיין פרעמדע אפגעטער, כי אם לה' נאר פארן הייליגן באשעפער, איך change מיין, איך האב גע change ט מיין mind, ס'איז געלונגען, די מופת איז געלונגען, און פון היינט און ווייטער גיי איך נאר דינען ענקער באשעפער, דאס הייסט אונזער באשעפער, דער איינציגסטער באשעפער אויף דער וועלט, און איך וויל האבן א מזבח, so וויל איך גיין יעצט בויען פון דא, פון די ערד, so please לאז מיך דא אויפגראבן אביסל זאמד, איך וועל עס מיטנעמען מיט מיין וואגן, איך וועל אויפבויען דארט א מזבח, און איך וועל אנהויבן צו שעכטן קרבנות נאר פארן אייבערשטן, ואמר נעמן, ולא יתיהב כען לעבדך טעון זוג כדנבן בעפר אדמתה, ארו ליעמתה עוד עבדך אלעשה, ידווח לתאוות עממיה, אלוהי רשמו לשם, איך וויל פארן אייבערשטנ'ס וועגן זיך ברענגען קרבנות, אבער ער מאכט ער אזא שטיקל א star, און זאגט ער, וויאזוי רופט מען עס? איך האב איין, נו, גיב מיר די ווארט, וואס? ווען מען בעט, ווען מען בעט עפעס, איך האב איין description, וויאזוי הייסט נאר? ניין, איין, יא, מיין מח ארבעט מיר שוואך היינט, ס'איז אויף slow motion היינט. יא, איין detail וואס איך וויל basically זאגן פאר דיך, הדבר הזה יסלח השם לעבדך, פאר די איין זאך זאלסטו מוחל זיין אז וואס? בבוא אדוני, ווען מיין האר, דאס הייסט דער מלך פון ארם, גייט גיין צו בית רימון, בית רימון איז געווען זייער גאט, זייער אפגאט, זייער געטשקע געוואוינט דארטן אין בית רימון, להשתחוות שמה, ער גייט זיך קומען דארטן, איינמאל א יאר קומט ער זיך בוקן דארטן, והוא נשען על ידי, און איך בין זיין הויפט דזשענעראל, so ער ליינט זיך אן אויף מיין הענט, מוז ער זיך מיטבוקן מיט אים. והשתחוויתי, וועל איך מיך אויך מיטבוקן בית רימון, והשתחוויתי בית רימון, איך גיי מיך דעמאלטס בוקן צו דעם בית רימון, מיין איך נישט עכט דעם בית רימון, ווייל איך גלייב דאך נאר אינעם אייבערשטן, איך גיי מיר נאר מיטבוקן ווייל יסלח נא השם לעבדך בדבר הזה, בעט איך I'm sorry, I ask you already for forgiveness, אז איך טו עס נאר לכבוד דעם מלך, נישט ווייל איך גלייב אין די אפגאט. לפתגמא עדיין ישבק השם לעבדך במאיר ריבונו לבית רימון למסגד תמן והיא סמוך על ידי ואסגוד בית רימון יא במסגדה מסגדה איז מסג'ד מסג'ד מעטשעט mosque אלעס איז די זעלבע זאך פארוואס הייסט עס א mosque א מסגד ווייל זיי בוקן זיך דארטן במסגד איך גיין אין מיין מעטשעט ביים רימון ישבק השם לעבדך please I beg you for forgiveness בפתגמא עדיין אין די זאך. so זעהן מיר שוין וויאזוי ס'איז געשעהן אז ער איז געווארן אויסגעהיילט פון די קרעץ און ער האט שוין אנגעהויבן צו גלייבן, דאס איז א מורא'דיגע זאך, וועגן דעם בעט מען אייביג דער אייבערשטער זאל העלפן אז. מען בעט מתפלל זיין ביי א צדיק, ביי מען גייט צו רבי שייעלע, מען גייט, אז ס'זאל ארויסקומען א א אז די ישועה, מען זאל זען א ישועה, ווייל דאס ברענגט צו צו נאך אמונה און נאך אמונה, מען גלייבט אינעם אייבערשטן. זאגט די הייליגע שלמה המלך אין משלי, אכול בני דבש כי טוב, ווייסט ווען א מענטש, מיין קינד קום עסן האניג, דארפסטו נישט בעטן זיך צו אים, פארוואס? ווייל ס'איז גוט. ער זאגט דארפסט נישט, קיינמאל נישט דארפן מוטשען פאר א קינד, נעם א candy, זאג דאס, נעם נעם א candy, גלייך, בופ, די רעכטע האנט, גלייך נעם עס, פארוואס? כי טוב, ווייל ס'איז גוט. ונופת מתוק אחיכך, און דו קענסט שפירן, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'דארף develop ן א taste, דו טרינקסט, דו לייגסט אריין אין מויל, דו פילסט גלייך א זיסקייט און ס'ארבעט. כן, די זעלבע זאך אזוי אויכעט, דעה חכמה, דעה חכמה לנפשך. מיין, מיין, ווען איך בין געווען אין דזשערבא אין טוניזיע, איז דא דארטן א איד ברכיה, יא, איך האב דיר פארציילט וועגן אים, so זיין לעצטע נאמען איז דעי, so נאך 12 יאר וואס איך בין געקומען, איך האב אים געטראפן דארט נאכאמאל, זאג איך אים, אה, איך האב מיך געטרייט צו דערמאנען זיין לעצטע נאמען, זאג איך, אידי, יא? זאגט ער, וואס אידי? זאג איך, די יידי, עדי, דעי, איך נישט געדענק פונקטליך, ס'איז אזוי ווי דערמאנט מיך פון אין מאנרא ישיבה, מיין ברודער פלעגט מיר פארציילן, איז געווען א בחור וואס איז געקומען פון, געווען א בחור וואס האט געהייסן חובאני, און ס'איז געווען א בחור וואס האט געהייסן סובאני, עפעס אזוי. so איז א בחור געקומען, סובאני! זאגט ער, וואס סובאני? נישט סובאני הייסט ער? זאגט ער, ניין, חובאני. חובאני, סובאני. זאגט ער, לעפקאוויטש, יאקאבאוויטש. so ס'איז יעדער איינער לויט זיין mind, דו פארשטייסט? so איך גיי אידי, זאגט ער, וואס אידי? דעי! זאג איך, דעי, אידי. זאגט ער, דעה חכמה לנפשך! דערמאן דעם פסוק אין משלי, דעה, דעה חכמה לנפשך. כן דעה חכמה לנפשך. אזוי ווי האניג איז זיס און דו ווייסט עס, און ס'איז no question to you, אז אז ס'איז זיס און זאלסט עס עסן, אזוי אויך זאלסטו וויסן די חכמה פון תורה, זאל זיין אזוי קלאר און וויסנדיג פאר דיך, נישט יא זאל איך לערנען יא זאל איך נישט לערנען, telling you it's sweet, go for it, ס'איז אזוי קלאר, אם מצאת אויב דו וועסט עס טרעפן, ויש אחרית, און עס איז so א גוטע סוף פאר דעם, ס'איז א happy, ס'איז א ס'איז א גוטע סוף, מ'פילט, ס'פילט אזוי ווי מ'פילט נישט guilty נאכדעם, נאר פארקערט, ותקוותך לא תכרת, דיין hope, ס'איז א גוט, זיין hope וועט נישט ווערן פארשניטן. אל תערב רשע לנוה צדיק, די, זאגט מען יעצט פארן רשע, רשע זאלסט נישט יעצט גיין צו דעם וואוינונג פון צדיק, טאמער עפעס איז wrong מיט אים, אל תשדה רבצו, זאלסט נישט בארויבן זיין פלאץ ווען דו זעסט אז ער איז געפאלן, ווייל פארוואס, פארוואס? כי שבע יפול צדיק וקם, דו מיינסט א צדיק בלייבט אייביג on top? א צדיק פאלט אויכעט, ער קען פאלן איינמאל, נאכאמאל, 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 but וקם, ער לויפט אייביג, he knows that ער שטעלט זיך צוריק אויף. מען קען פאלן, but דאס איז נישט די קונץ, יעדער קען פאלן. די פאלן, די גרעסטע קונץ איז צו קענען זיך אויפשטעלן. און נישט נאר ווען מען, און אסאך מאל קען מען זיך אויפשטעלן און מען פאלט נאכאמאל אראפ. but די גרעסטע קונץ איז נאכאמאל זיך קענען אויפשטעלן. די גרעסטע קונץ איז אייביג to know that no matter how many times you fall, you get up, נעמסט אראפ די dust און ורשעים יכשלו ברע, אבער די רשעים ווען זיי ווערן שלעכט זיי פאלן אוועק down, זיי ווערן depressed, און they don't know how to get up, זיי ווערן down און that's it, זיי פאלן אריין אין א down און ס'איז over. זאגט ער יעצט ווייטער בנפול אויבך אל תשמח, ווען דיין פיינט פאלט זאלסטו דיך נישט פרייען, ובכשלו אל יגל לבך, און ווען ער ווערט געשטרויכלט זאלסטו נישט זיך פרייען דיין הארץ, פארוואס? ווייל פן יראה השם, דער אייבערשטער וועט דאס צוזען, ורע בעיניו, עס איז נישט גוט, דער אייבערשטער האט נישט ליב דאס, פריי דיך נישט מיט יענעמ'ס מפלה, והשיב מעליו אפו, וועט אראפנעמען פון אים און עס ארויפלייגן אויף דיך, חס ושלום. so דאס, so עס איז שוין דא אפאר מפרשים וואס זאגן אז דאס גייט נישט ארויף אויף קיין רשע, א מענטש וואס וויל די שלעכטס פון א איד, די אויף דעם גייט עס נישט ארויף, ווייל דארט שטייט באבוד רשעים רינה, מען זאל זיך יא פרייען. דאס מיינט צו זאגן ווען א איד זעט א צווייטן איד פאלן זיך, ווען א ווען א אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז שבע יפול צדיק וקם, איין מענטש זעט א אנדערע צדיק פאלט, זאלסט נישט גיין זאגן אה אה די די ביסט דאך א, פארוואס? ווייל ער איז נכשל געווארן, מארגן וועסטו נכשל ווערן און וועסט דיך פרייען דעמאלטס? פארשטיי א צווייטן איז אמאל געפאלן, יעדער מענטש פאלט אמאל דורך, און די עיקר איז די next level פון וואס איז די עקסטע level איז אז מ'קען זיך אויפשטעלן. און אזוי ווי צדיקים פלעגן טייטשן אז די גרעסטע שטן איז נישט די עבירה, א עבירה מענטש פאלט דורך, א מענטש א מענטש איז human, און א human מענטש האט issues און ער פאלט דורך, דאס איז נישט די עבירה, די עבירה איז נאכדעם, נאך די עבירה ביסטו down און דו פילסט אינגאנצן אויף, דו פילסט not worthy, דו פילסט depressed יעצט, דו ביסט יעצט מיואש, דאס איז די עבירה, because that's your choice already. יענץ דעמאלטס ביסטו נישט געווען נעבעך ביסט געווען איינעם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. דיין מח איז וואס? איז נישט דא, יא? but די סעקונדע נאכדעם, okay, וועק דיך אויף, נו, טאנץ אריין אין א קאלטע מקווה און זאג מיך יעצט, what's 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 your reaction right now? so האט מען צדיקים געטייטשן והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. פארדעם זאגט דער שטן פאר דיך, נע, דו דו גייסט watch ן אויף דעם? דו ביסט דאך עפעס א שייגעץ, ווען האסטו געדאווענט לעצטע מאל? ווען האסטו געטון דאס לעצטע מאל? דו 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 seriously דו גייסט דיך יעצט, אה ביסט געווארן פרום, אה, דאס איז דער לפנינו. און דער לאחרינו איז איינמאל ביסט שוין יא דורכגעפאלן, זאגט ער דיך, קוק דיך אן, קוק אן, דו ביסט א גארנישט, דו ביסט nothing, דו מיינסט אז דו גייסט יעצט טון עפעס עפעס א מצוה, דו ביסט אפילו נישט, דו ביסט א שייגעץ, דו ביסט א, דאס איז מאחרינו. so די יצר הרע פרובירט דיך אלעמאל די before און די after. די during דאס איז א דורכפאל, ס'איז יפול, שבע יפול צדיק. אבער שבע שבע יפול צדיק צדיק קם. ס'איז א חלק אלוקי ממעל. שוין. so, מ'האט שוין געהאט אביסל music היינט. ספירה, music, ווי הייסט עס? ספיר music. כ'קען עס נישט דערליידן by the way. כ'גיי אריין אין די groceries היינט. נא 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 די דא נא נא ס'דא אפאר גוטע but די majority רבונו של עולם מיין אויערן גיב איך א שטאפ צו כאילו ס'איז גוי'אישע music. וואס איז מיט דעם? כ'מיין נעם א break אביסל פון די music, וואס דארף איך הערן? מאך עס גוט, אז נישט איך בעט דיך. okay. דאס I guess איז איינע פון די אבילות פון ספירה. מ'דארף אביסל האבן אבילות, 24 טויזנט תלמידים זענען געשטארבן, הער אויס די music וואס דו הערסט. ס'איז א חלק פון די אבילות. מענטשן מיינען אז, מענטשן זאגן מ'טאר עס נישט הערן ווייל ס'איז ארמ, וועם ביסטו אויסגענארט דא? קיינעם נישט. ס'איז קיינעם נישט אויסגענארט, קיינער מיינט נישט עכט. די פאר גוטע וואס זענען עכט, פאר די זענען פאר די וואס צובראכן הערצער, די דארפן עס הערן. but otherwise, פאר די פאר די געלט? רחמנא ליצלן. okay, sorry, איך האף קיינער נישט זיין ברוגז אויף מיר. איך מיין, דער וואס מיינט איך מיין אים, קען זיין איך מיין טאקע יענעם, but איך מיין נישט דיך, ווייסט איך מיין נישט. ניין, ס'דא אמאל גוטע music, ס'דא אפאר חברה וואס זיי ווייסן וואס זיי טוען, זיי recreate ן a cappella, a cappella איז דא, ס'איז דא art אין דעם, but ס'איז דא. זאגט די הייליגע משנה. משנה מסכת בבא בתרא פרק ז', מ'גייט אריין אין בבא בתרא צוריק, דאס איז דאס איז actual זאכן וואס איז שייך היינט אויכעט, ווען א מענטש פארקויפט דיך עפעס, און נאכדעם זאגט מען ניין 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 כ'האב נישט געמיינט דאס, כ'האב געמיינט, ס'איז שוין אנדערע ווערטער, מ'האט שוין געלערנט פארדעם אין מסכתא, איינער זאגט איך פארקויף דיר די טיש, יא? ער גייט כאפן די קעמרע באלד, אנטשולדיגטס מיר וואס איז די קעמרע? האסט געזאגט פארקויף די טיש, דאס איז געווען אויפן טיש. כ'האב געזאגט די טיש פארקויף איך. וואס טאמער איך זאג איך פארקויף דיר די גאנצע זאך דא. דעמאלטס קענסטו זאגן אה די טיש, די אלעס, די תפילין, די חקס, די ספרים, אלע שס דא, די גאנצע זאך דא, יא? so, so ממילא די אלע זאכן ווענדט זיך זייער שטארק, די words are very holy, א מענטש, מ'כאפט נישט ווי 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 valuable א ווארט איז. וויאזוי דו זאגסט עס, יעדעס ווארט, דאס קען מען זיך אויך אויסלערנען ווען א מענטש רעדט צו א צווייטן, איז דו קענסט זאגן די זעלבע זאך פאר יענעם, but די language, די tone of voice, וויאזוי דו זאגסט עס, קען מאכן די main difference. קענסט זאגן, האסט געהערט משוגע געווארן, דו קענסט שוין קענסט watch ן ווי דו walk סט? אדער קענסט זאגן watch ווי דו walk סט, אביסל אנדערש, א טראפקעלע אנדערש, פון איין זייט ביסטו די most caring person, פון די אנדערע זייט ביסטו די most dismissive person. ס'איז איין אות אראפ אדער ארויף, טאטע שיקט מיר הויזן, ס'ווענדט זיך לויט די טראפן, לויט די נוסח, און ווי דו break סט און ווי דו stop סט און וויאזוי דו זאגסט עס. so דא גייט מען זאגן, ווען איינער זאגט איך וויל פארקויפן פאר דיר, איך וויל קויפן דיר, איך גיי דיר פארקויפן אזא און אזא amount פון ערד, יא? so אויב ער זאגט דיך איך גיי דיר פארקויפן exactly, איך וויל דיר פארקויפן exactly אן acre לאנד, יא, און ער קומט אן דארטן, א האלב, א חלק פון די acre איז פעלזן, ער קען נישט באגראבן, ער קען נישט ווי זאגט מען, איינזייען דארט קען נישט דאס, דארף מען אויסרעכענען אז די acre זאל זיין minus די פעלזן, but טאמער זאגט ער איך גיב דיך די גאנצע שטיקל דא, איך מיין נישט צו זאגן די, צו מיר זעהן יעצט די language אינעווייניג וועסטו פארשטיין בדיוק וואס איך זאג. זאגט די משנה א' אזוי, אומר לחבירו, איינער זאגט פאר זיין חבר, בית כור, כור acre, acre, כור, בית כור, עפר, א בית כור פון ערד, אני מוכר לך, פארקויף איך פאר דיך. היו שם נקעים עמוקים, אויב איז געווען דארטן א טיפע, טאלן הייסט עס? שפאלטענעס אזוי, עשרה טפחים, צען פון 10 טפחים, או סלעים גבוהים הויכע. דורך פעלזן און שטיינער, 10 טפחים העכער פון 10 טפחים, וואס מ'קען נישט איינזייען דארטן, אינו נמדדין עמם, קענסטו דאס נישט מיטרעכענען, מ'האט נישט געמאסטן דאס, דארפסטו דאס אראפרעכענען און געבן א full בית כור. פחות מכאן נמדדין עמם, אויב ס'איז ווייניגער ווי זעקס ווי 10 טפחים, דעמאלטס קען מען עס יא מיטרעכענען, ווייל מ'קען נאך דעמאלטס עס נוצן. ואם אמר לו כבית כור עפר, כבית כור, בערך א acre עפר, אפילו היו שם נקעים עמוקים יותר מ-10 טפחים, או סלעים גבוהים יותר מ-10 טפחים, זאג איך אז ער האט נישט מקפיד געווען פונקטליך די exact measurement, זאגט די שאט, די lot, ס'איז בערך א acre. דעמאלטס קומט עס שוין מיט מיט די פעלזן מיט די זאך, דאס איז א חלק פון די זאך, הרי אלו נמדדין עמם מעסט מען עס יא מיט און דאס איז די amount. משנה בית, בית כור עפר אני מוכר לך, טאמער איינער זאגט איך פארקויף דיך א בית כור עפר, מודד בחבל, געמאסטן מיט א שטריק, measured, פחות כל שהוא ינכה, דארף ער עס אראפרעכענען, אויב ס'געפעלט א טראפקעלע מוז ער אראפרעכענען פון די געלט, 'cause מ'דארף, ווייל ס'איז געמאכט, ער זאגט איך וויל עס געמאסטן, הוסיף כל שהוא אויב ס'איז דא א טראפ מער, יחזיר דארף עס צוריק געבן. אבער אם אמר הן, אויב זאגט ער, אם אמר אויב זאגט ער, הן חסר הן יותר, מער אדער ווייניגער א acre, אפילו פחת רובע לסאה, אפילו עס פעלט א רובע לסאה, או הוסיף רובע לסאה, יגיעה קומט זיך עס אים. יותר מכאן, יעשה חשבון, דארף מאכן א חשבון וויפיל מער אדער וואס. מה מחזיר לו? מעות. ואם רצה מחזיר קרקע, דארף מען צוריק געבן געלט, אדער אז דו ווילסט, קען ער צוריק געבן קרקע, שטיקל ערד פון דארטן. ולמה אמרו מחזיר לו מעות? ליפות כוחו של מוכר, שאם שיער בשדה בית תשעה קבין, אויב ס'איז איבערגעבליבן אין די שדה 9 קבין, ובגינה אין די גארדן בית חצי קב, שמשי, וכדברי רבי עקיבא בית בית רבע מחזיר את הקרקע געבט מען צוריק קרקע, ולא את הרבע בלבד הוא מחזיר אלא את כל המותר. משנה ג', מודד, איינער זאגט אזוי, מודד בחבל אני מוכר, איך געמאסטן מיט א שטריק פארקויף איך פאר דיך, הן חסר הן יותר, מער אדער ווייניגער. דעמאלטס מיט דעם וואס ער האט געזאגט מער אדער ווייניגער, ביטל הן חסר הן יותר, מודד בחבל. די הן חסר הן יותר, ווען ער זאגט מיט דעם מער אדער ווייניגער, מיט דעם האט ער מבטל געווען די ערשטע חלק וואס ער זאגט געמאסטן מיט א שטריק. הן חסר הן יותר מודד בחבל, אויב איז עס פארקערט, מער אדער ווייניגער א acre, געמאסטן מיט א שטריק. דעמאלטס ביטל מודד בחבל איז די געמאסטן מיט א שטריק האט געבטלט די ערשטע ווערטער וואס ער האט געזאגט הן חסר הן יותר. אזוי דברי בננות, אזוי האלט בננות. בסימניו ובמצריו, וואס מיינט בסימניו? אה, אויב ביי די פארקויפן האט ער געזאגט לויט די סימנים פון די גרעניצן, וואס הייסט די פעלד האט lot סימנים וואס עס ענדיגט זיך, איז פחות משתית, אויב עס איז ווייניגער ווי שתית יגיעה, עד שתית ינכה דארף מען עס אראפרעכענען. okay, משנה ד', האומר לחבירו, אויב ער זאגט פאר זיין חבר, חצי שדה אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א האלבן פעלד. יעצט וואס מיינט עס? so ווען איינער פארקויפט, איז ער האט די rights, דער פארקויפער האט די rights דא, ס'טייטשט, ס'קומט זיך אים anything וואס איז דא בעסער דא, ער וויל דאך נישט פארקויפן די בעסערע חלק, ער וויל דאך פארקויפן וואס ער וויל פטור ווערן פון. so אויב האט ער א האלבע lot, און האט ער א גאנצע lot, און נאר א let's say א 30% פון דעם איז גוטע פעלד און די איבריגע איז דאס. צו דארף מען צוטיילן די האלב נישט אין size נאר אין וויפיל פון די גוטע פון די 30 גוטע פון יענץ דארף מען צוטיילן. נו אומר לחבירו חצי שדה אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א האלב פעלד, משמנים ביניהם מעסט מען צווישן זיי ונוטל חצי שדהו און ער נעמט אראפ א האלב פון זיין פעלד. א האלב פון דעם פעלד און די בעסערע חלק גייט פאר אים פארן מוכר. חציו בדרום, אני מוכר לך, אויב ער זאגט איך פארקויף דיך פון די דרום פון מיין פעלד, יענע העלפט פארקויף איך דיך, משמנים ביניהם, שעצט מען צווישן זיי, ונוטל חציו בדרום, והוא מקבל עליו מקום הגדר, און ער דארף זיין אויף אים responsibility צו די פלאץ ווי מען גייט לייגן א gate. חריץ ובן חריץ, ס'איז דא צוויי מיני וועגן וויאזוי צו מאכן דארטן די border ארום, חריץ איז אריינגעגריבן א, וויפיל טפחים? חריץ איז. מ'גייט שוין יעצט רעדן, א חריץ און בן חריץ, וכמה הוא חריץ? 6 טפחים, 6 טפחים, בן חריץ איז א קלענערע, א חריץ איז א ditch, 3 טפחים פון 3 טפחים. יעצט גייט די גמרא יעצט רעדן גלייך אויף די issue וואס מ'האט יעצט discussed. גמרא מסכת בבא בתרא, דף כז עמוד ב'. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, האט רבי חייא בר אבא נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, לוקח נוטל כחוש שבו. די לוקח, די customer, ער נעמט די שוואכערע האלב. האלב. אמר רבי חייא בר אבא לרבי יוחנן, והאנן משמנים ביניהן תנן, ס'האבן זיך געלערנט אינעווייניג קלאר, ס'שטייט אז מ'שאצט צווישן זיי, וואס קומסטו מיר דא געבן טיילן אז די שוואכערע טייל גייט פאר די customer? אמר ליה, עד דאכלת כפנייתא, ווילאנג דו האסט אפגעגעסן דיינע טייטלען דא, ווילאנג דו האסט אפגעגעסן דיין yogurt, דיין טייטלען, יא, בבבל, ס'טייטש ער האט זיך אביסל געמאכט א joke, ער האט זיך חוזק געמאכט. יא יא יא, די ווילאנג דו עסט האב איך שוין געקוקט די סיפא פון די גמרא, פון די משנה. so ווען איך האב געקוקט די סיפא פון די משנה, האב איך געזען אז ער זאגט אים קלאר specific די דרום זייט. so פון דעם כאפ איך אז ער מיינט צו זאגן די גאנצע משנה, אז אז ער צוטיילט זיך אין די גוטע אין די חלק, און די בעסערע חלק באקומט די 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 owner. און די שוואכערע קומט דאס. זאגט ער עד אכל כפניותא בבבל, ווילאנג דו האסט געגעסן דיין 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 meal דארטן אין בבל, תרגימנא מספר האב איך שוין האב איך שוין אויסגעטייטשט פון די ספר. דתנא סיפא, וואס שטייט אין די ספר? חצי בדרום אני מוכר לך, די האלב פונעם דרום פארקויף איך פאר דיך, משמנה בעיניים, אויב זאגט ער חצי בדרום אני מוכר לך, משמנה בעיניים ונוטל חצי בדרום. ואמאי משמנה בעיניים, פארוואס זאגט ער דאס משמנה בעיניים? וחצי בדרום אמר ליה, אלא לדמאי. נו וואס דען? לדמאי מיינט צו זאגן פאר די וואס ס'ווערט. הכא נמי לדמאי. מקבל עליו מקום גדול, ער דארף זיך אננעמען פאר זיך אז ער גייט מאכן די gate אין זיין פלאץ, תנא חריץ מבחוץ און בן חריץ מבפנים. וזה וזה אחורי ה gate דארפן זיין די back פון די gate, כדי שלא תהא חיה קופצת, אז א חיה זאל נישט קענען אריינקריכן דערין, במילא האבן זיי האבן זיי, וויאזוי הייסט עס נאר? וואס? א גדר אז אז די animals זאל נישט קענען אריינקומען אין פעלד און אויפעסן אלעס, האבן זיי געמאכט אזא אזא ditch אז די animals זאל נישט קענען אריינגיין און ארויסגיין. ולעביד חריץ ולא לעביד בן חריץ, אז מען מאכט שוין א חריץ וואס איז 12 טפחים, וואס דארף זעקס טפחים, וואס דארף מען מאכן א בן חריץ וואס איז אסאך קלענער? איידער דער רווח איידער דער רווח, וויבאלד די channel איז ברייט זעקס טפחים קיימא בגויה, קען זיך די חיה אריינשטעלן אין די channel, וקפצה, און זי רוקט זיך אביסל אויף צוריק און זי שפרינגט אריבער די צוים. פרעגט די גמרא ולאו בן חריץ ולא דחריץ, דו מוזט מאכן מיט די קלענערע שמאלע און נישט די ברייטע. איידער די קטן, וויבאלד ס'איז שמאל, קיימא אספסא, קען זיך די חיה אוועקשטעלן ביי די דרויסנדיגע זייט פון קאנאל, וקפצה און איבערשפרינגען. וכמה בן חריץ בין חריץ לבן חריץ, טפח, איין טפח. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט יעצט רעדן ווייטער וועגן א נגע צרעת, אמר רבי יצחק, רבי יצחק האט געזאגט אזוי, הכי תנינן, אונז האבן שוין אזוי געלערנט, נגע צרעת, וואס מיינט דאס נגע צרעת? א נגע צרעת איז א spiritual זאך, נגע היא דינא תקיפא שרי בעלמא, ווען א מענטש האט א נגע, ווען עס קומט א נגע מיינט עס אז עס איז דא דינים וואס איז וואס איז שורה אויף די וועלט, צרעת, סגירי, צרעת מיינט צו זאגן אז סגירי, אז עס איז אפגעשפארט, ס'איז דא א blockage, ס'איז אפגעבלאקט, כמה דאת אמר סגירי דנהורא עילאה, די light פון אויבן איז געבלאקט, ס'איז דא א blockage פון די light, ס'איז צוגעמאכט די skylight, ס'קען נישט אריינקומען די ליכטיגקייט. סגירי דטובא עילאה דלא נחית לעלמא, ס'איז דא אפגעשפארט אז ס'קען נישט אראפקומען די השפעות טובות פון אויבן, וועגן דעם שטייט כי תהיה באדם, באדם, סתם, ס'מיינט צו זאגן, ס'איז דא די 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 ספירות ווערט אנגערופן אדם, די אדם עליון מיינט צו זאגן זעיר אנפין, און די נגע, וואס איז א שטארקע דינעם, פארשטאפט אז ס'זאל נישט אראפקומען די שפע פון אויבן. און ווייל דער מענטש אונטן, דער אדם התחתון, האט געזינדיגט, ווערט א פגם אויבן, ממילא ווערט די channel פון אויבן פארשטאפט און ס'קען נישט אראפקומען קיין שפע. והובא אל הכהן, so די פריערדיגע זוהר פארדעם האט ער מסביר געווען והובא אל הכהן מיינט די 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 אייבערשטער. דא זאגט ער ניין, דא כהן דלתתא. ער רעכנט אז טייטש כהן דלתתא מיינט צו זאגן די אונטערשטע כהן דא, דא איז תקן למפתח ההיא סגירה וואס זיין דזשאב איז to open up דאס דאס פארשטאפטקייט. ס'טייטש ווען איינער זעט אז ס'פארשטאפט די light פון אויבן, איז דא איינער וואס ס'ווערט וואס ער איז די fixer man ווי מ'זאגט. לאמיך גיין עפענען די skylight אדער די plumbing אז ס'זאל קענען אראפקומען די וואסער. so די צדיק, די כהן, קומט אריין דא און ער עפנט אויף דאס וואס איז פארשפארט דא, ואדליקא בצינעא און עפענען צוריק די lights, דאשתכחו על דוי ברכהן לעילא לתתא, עס זאל דורכקומען דורך דעם אז ער עפנט אויף די channel פון די light נאכאמאל, קען נאכאמאל פליסן צוריק די השפעות פון אויבן. דעמאלט ווי עס אבער גייט אוועק גיין ווי עס סטאלעק און אראפגיין אהין נגע דאס דאס פינסטערניש, וישן הירא דרחמי הכולא, ובגין כך והי' אל הכהן, וועגן דעם ברענגט מען עס צום כהן. ס'איז דא א נגע צרעת, א spiritual blockage, קומט די כהן און ער deal ט מיט עס, און ווען ער deal ט מיט דעם, וואס געשענט איז, ער unblock ט די channels, די שפע קומט אראפ, די light עפנט זיך צוריק אויף און ס'היילט זיך אויס. איז גירי מיינט צו זאגן אז די channel איז פארשלאסן, ס'איז secure, ס'איז און סגירי secure יא, און ער עפנט עס אויף און איז unsecure עס און ער לאזט עס אראפקומען צוריק דא צו אונטן. ס'איז emergency? דארף טאמער ס'דא א נאמען זאג אויב דארף מען מתפלל זיין. attention שדכנים מיר האבן אויך דא medics און ס'קומט אמאל אריין calls איז מען גלייך מתפלל און נאך פאר מ'גייט צו די call ווערט שוין יענער געהאלפן. דאס איז by the way א נייע זאך מ'זאל מאכן, אזוי ווי ס'איז דא הצלה וואס לויפט צו א call, דארף מען מאכן א חברה וואס 40 טעג מתפלל טאמער איינער choke ט זיך. okay. אמר רב אבא, האט רב אבא געזאגט, חמינא לאינהו בני עלמא דלא משגיחין ולא ידעין ביקרא דמראים. איך זע אזעלכע מענטשן וואס זיי they are not in tune און זיי ווייסן נישט. ווי שטארק מען קען זיין אין tune מיט געטליכקייט. וואס מיינט עס צו זאגן? ס'מיינט צו זאגן אזוי, כתיב ביי בישראל, און ביי די אידן שטייט עס אשר הבדלתי אתכם מן העמים להיות לי. איך האב דיך אפגעטיילט פון די עמים, ס'טייטש די וועלט האט billions of humans, but די עם ישראל האט א הבדלה, ס'איז אפגעטיילט, ווייל עס האט עפעס unique. פארוואס? ביי ענק שטייט כתיב והתקדשתם, עס זאל ווערן הייליג. והייתם קדושים, עס זאל זיין הייליג, פארוואס? כי קדוש אני השם, ווייל איך בין הייליג. אי אינם מתרחקים, אויב זענט עטס ווייט פון דעם, אני קדושה דלהון, ווי איז זייער הויכע קדושה? וואס הייסט דו זאגסט קדושים תהיו? אויב ביסט ווייט פונעם אייבערשטן, וואס איז דען קדושה? וואס ביסטו אנדערש ווי א גוי? הא ראיתא דלהון מתרחקת מיניה. זייער רצון צו זיין aligned און צו זיין connected צום אייבערשטן איז ווייט פון זיי, וקרא אכריז ואמר, די פסוק שרייט דאס און זאגט, אל תהיה כסוס כפרד, איין אויבן, bro זיי נישט אזוי ווי א פערד וואס פארשטייט נישט, don't be like an animal, וואס טייטש? any human being איז האט animalistic behaviors, א בהמה טוט אויך זאכן וואס אונז טוהן מיר, אונז עסט מען, אונז גייען מיר ארויס, אונז גייען מיר אריין, אונז גייען מיר, די אלע זאכן וואס אונז טוהן מיר humanly זאכן, ס'איז בהמה'שע זאכן טוען עס אויך. וואס זעמיר אונז different? אונז זעמיר קדושים. אז וואס? אונז זעמיר אליין צו קדושה, אונז ווייסט מיר ווען יא צו טוהן, ווען נישט צו טוהן, פארוואס? because if we align that די זמנים זענען אנדערש, מיינט צו זאגן, אה, א animal האט נישט די צייטן, א animal ווייסט נישט אז יעצט מעג מען, יעצט טאר מען נישט, יעצט קען מען, יעצט זאל מען, יעצט זאל מען נישט, די אלע זמנים, זיי האבן נישט קיין זמנים. שוין אמאל געהערט א בהמה זאגן, sorry, איך קען נישט עסן די גראז יעצט, ס'איז יום כיפור. ער האט נישט די זאכן, מו, ער עסט. איך האב שוין אמאל געזען א קיעלע, א ציגעלע זאל גיין, או, ווי די toilet, ווי די toilet, ווי די toilet. ער האט נישט, ווי ער גייט, rumbles, וכהנה. ער האט נישט קיין שום זמן, מקום, דאס איז זיין, דאס איז זיין, א human being האט א certain הייליגקייט פון זמן, space, די אלע זאכן, און especially איינער וואס איז connected צו געטליכקייט, ווייסט ער ווען, וואס, ווי, ווער. במות פרשן בני אנשים וואס איז פארפערט. און וואס איז א human being אנדערש ווי א סוס ופרד? בקדושה דגרמאי, מיט די זייער הייליגקייט, די שטארקע שלימה נשימה מכולם, אז זאלן זיך אייביג קענען complete ן, צו זיין אויסגעצייכנט אין זייערע זאכן, ווייל דא און וועגן דעם, זוויג די בני אנוש היו בזינין ידיען, צו האבן א זיך מזווג זיין, דארף מען זיין אין specific timing, לכוון ראיסה צו קענען מכוון זיין אז די desire זאל זיין איז דווקא ביי בקודשא בריך הוא. ס'איז נישט סתם אזא connection, ס'איז אזא געטליכע און הייליגע connection. והוא איז ארי, און מ'האט זיך שוין מעורר געווען אין אנדערע פלעצער אין זוהר האט מען שוין געלערנט דאס, אז צדיקים ווייסן, די בפלגות לליה, ווען ס'איז די חצות, איינמאל ס'ווערט חצות, מ'האט שוין געלערנט דעמאלטס אז ס'קומט דעמאלטס די תרנגול, די סחבי, מ'האט אמאל געלערנט אין די זוהר דאס, קודשא בריך הוא אהל בגינתא דעדן, די אייבערשטער גייט ארויף אין גן עדן, להשתעשע עם צדיקיא, ער זיך, ער פארברענגט כאילו, מיט די, ער פארטשאטשקעט זיך מיט די צדיקים פון די, וואס זענען שוין נישט דא, צדיקים וואס זענען נאך יא דא, מיט די אלע צדיקים'ס נשמות. וכנסת ישראל, און דעמאלטס איז א גוטע צייט, אין כנסת ישראל, משבח איז לילה קודשא בריך הוא, און דעמאלטס איז א עת רצון, והיא שעתה דרעיסה להסתפק בה, דעמאלטס איז א עת רצון צו זיך, צו זיך, צו האבן א connection מיט די קודשא בריך הוא מיט די שכינה. וחבריא, זאגט ער וחבריא, ווען מען מיינט די חבריא מיינט ער די חבריא, חברי הזוהר, די חכמי הזוהר, די משתדלי באורייתא וואס זענען עוסק אין די באהאלטענע תורה, משתתפי בה בכנסת ישראל, שבחא למלכא קדישא, ועסקינן באורייתא, זיי שטעלן זיך אויף דעמאלטס, זיי שטייען אויף דעמאלטס צו לערנען תורה, וועגן דעם שטייט מען אז כל העוסק בתורה ביינאכט, חוט של חסד גייט ארויף אויף זיין אויף אים, שאר בני נשא די איבריגע מענטשן, כדי נידון ראיסה. איז דעמאלטס א עת רצון להתקדש בקודשא בריך הוא זיך פארהייליגן מיטן קדושה פון קודשא בריך הוא, לכוון ראיסה להתדבקא ביה, און מכוון זיין די רצון, זייער desire, צו מדבק זיין און connect ן צום אייבערשטן, ואינון חבריא דמשתדלי באורייתא, און די חברים וואס זענען עוסק אין די תורה אין די וואכן, זיווגא דלהון בשעתא דזיווגא אחרא דאשתכח, דעמאלטס איז די זיווג נישט אזוי ווי שבת, והאי משבת לשבת, און דאס איז פון שבת לשבת, לכוון ראיסה להתדבקא ביה בקודשא בריך הוא, צו desire ן און align ען אז זייער connection זאל זיין צום אייבערשטן און בכנסת ישראל, דהא עידן רעותא מתברכין כולהו עלאה ותתאה, און די עת רצון ווערן אלע געבענטשט די אויבן און פון אונטן. אי בני נשא אתרחקו מיניה ועבדין כבעירא, אויב מענטשן ווערן דערווייטערט פון די קדושה, אז זיי ווערן נישט, זיי זעען נישט די connection צווישן א connection דא אויף די וועלט און connection מיטן אייבערשטן, דעמאלטס כבעירא איז מען אזוי ווי א בהמה, אזוי ווי animals. אנא קדושה, ווי איז זייער קדושה דלהון? להשתכח קדישין? ווי טרעפט מען אז זיי ווערן אנגערופן קדושים תהיו? What are you different than animal? אן אינון נפשותין קדישין דמשכאין מלעילא, ווי זענען די הייליגע נפשות וואס זענען, די הייליגע נשמות וואס זיי זענען מושך פון אויבן? ושלמה מלכא צווח ואמר, שלמה המלך האט שוין געשריגן אויף דעם אין משלי, גם בלא דעת נפש לא טוב, גם בלא דעת, מה אני דעת, דהא קודשא בריך הוא, דעת איז דאך קודשא בריך הוא, נפש לא טוב, דא היא נפש דאינון משכין בעבודתייהו לא טוב, דאס מיינט ווען מען טוט, ווען די נפש איז מושך מיט זייערע מעשים, און עס איז נישט גוט, דהא מסטרא אחרא, ווייל דאס גייט פון די סטרא אחרא, עס משכן אליין נפשותא דלאו טוב, ס'איז דעמאלטס איז מושך די נפש פון פלאץ וואס איז נישט גוט, בגין דלא מכוון לבי קודשא בריך הוא, ווייל זיי האבן נישט connection, און זיי האבן נישט אליין intentionally לשם יחוד קודשא בריך הוא. מאן איז לייד יצר הרע בלא ראיסה, איינער וואס איז וואס ווערט איז לייד פון יצר הרע בלא ראיסה, אן קיין רצון וכוונה לליבו און כוונת הלב לקודשא בריך הוא פארן קודשא בריך הוא, מסטרא דיצר הרע איז משך עלי, קומט עס נישט פון א הייליגע פלאץ, עס קומט פון די יצר הרע'דיגע פלאץ, נפשא דלאו טוב, דעמאלטס ווערט נמשך א נפש וואס איז נישט גוט, הדא דכתיב גם בלא דעת נפש לא טוב, אז טאמער ביסטו נישט בלא דעת, אויב ביסט נישט connected צום אייבערשטן מיט דעם, דעמאלטס בלא טוב, דעמאלטס קומט נישט, קומט די נפש פון נישט קיין גוטע פלאץ. ואת ברגליים חוטא, איינער וואס לויפט און ער און ער און ער שטויסט אוועק די די שעת רצון און ער ווארט נישט אז ס'זאל זיין מיט א מיט א alignment און מיט א גוטע desire און א הייליגע מח, חוטא. he is missing out. חוטא איז די לשון פון פעלט אויס, עס פעלט אים. עס פעלט אים because he can, ער קען, ער קען האבן די highest level of high, און ער גייט און ער ווערט עס פארשטויסן. חוטא ודאי בקולא, ממש ער פעלט אינגאנצן פון דעם. ווייל דא שריה מכתשין בישין בני רשע. און וועגן דעם גייט, וואס געשענט איז אז ס'ווערט נגעים, ס'ווערט נגעס אויף די מענטשן, ואסעידי באנפיה בחציפה דלהון, זיי זענען מיעט פון זייער פנים און זייער עזות לחזאה, צו ווייזן דא קודשא בריך הוא ומאוס ביה, דער אייבערשטער כאילו איז מואס אין זיי, וועגן דעם באקומען זיי נגעים, ולאו דעתא בהון, און זיין דעת איז נישט מיט דעם עד דאינון זכאין, ביז די צדיקים און מכשירי עובדיה כמדלקמן, זיי ווערן צוריק גוט און זיי הייבן אן תשובה טון און זיי ווערן צוריק אזוי ווי עס איז געווען פארדעם, און מתברכין און מזדכאין, זיי ווערן געבענטשט און געריינט. זאגט דער רמב ם הלכות מעשה הקרבנות פרק ד', כל הקרבנות אין מקריבין אותן אלא ביום, אלע קרבנות דארף מקריב זיין בייטאג שנאמר ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קרבניהם, זעט מען שטייט ביום מיינט עס ולא בלילה, לפיכך וועגן דעם אין שוחטין זבחים, זאל מען נישט שעכטן קיין זבחים אלא ביום, ואין זורקין דמים אלא ביום השחיטה, שנאמר ביום הקריבו את זבחו, די טאג וואס מען האט מקריב געווען זיין זבח, ביום הזביחה תהיה הקרבה, די זעלבע טאג פון די זביחה זאל זיין די הקרבה, וכיוון ששקעה החמה, איינמאל די זון איז אונטערגעגאנגען נפסל הדם איז די דם פסול געווארן. סעיף ב', כל שקרבו מתירו ביום, אויב מען האט מקריב געווען בייטאג די זאכן וואס זענען מתיר דעם קרבן, מעלין אותו על המזבח כל הלילה, כיצד? זבחים שנזרק דמן ביום, די זבחים וואס מ'האט געשפריצט די בלוט ביום, מקטירין המעוריים בלילה עד שיעלה עמוד השחר ביז פארטאגס, וכן אברי העולות מקטירין אותן בלילה עד שיעלה עמוד השחר. כדי להרחיק מן הפשיעה, כדי עס זאל זיין א גדר און מ'זאל נישט צוקומען צו סוף זמן דאס, אמרו חכמים שאין מקטירין אימורין ואברי העולה אלא עד חצות הלילה, אז ס'זאל זיין א גדר. אף פי שמותר להקטיר אימורין ואיברים בלילה, אין מאחרין אותו לדעת, אלא משתדלין להקטיר הכל ביום, די חביבה מצוה בשעת איז די באליבטע מצוה צו טון בשעת יעצט, שהרי הקטר אימורין ואיברין, אף פי שכשרים בלילה, כאטש עס איז כשר צו טון ביינאכט, דוחין את השבת בזמנם, ואין מאחרין אותן למוצאי שבת, און מען לאזט זיי נישט אויף שפעטער, מען זאל מקריב זיין אויף מוצאי שבת. זאגט די מוסר, די עיקר התשובה, וואס איז די עיקר פון די essence פון תשובה? היא החרטה, אז מען זאל פילן remorse, מען פילט חרטה, יבין לבבו, אז זיין הארץ זאל פארשטיין און וויסן, כי רע ומר עזבו את השם, אז ס'איז שלעכט און ס'איז ביטער די fact אז ער האט זיך אוועק אז ער איז נישט connected צום אייבערשטן, אז ער איז אפגעלאזט פונעם אייבערשטן, דאס זאל אים באדערן אממערסטן, וישם על לבו און ער זאל צולייגן זיין הארץ, כי יש עונש ונקם ושלום על העוון, אז ס'איז דיין, ס'איז דא א judgment, און א מענטש וואס טוט wrong עפעס, אז ער באשטראפט זיך אליינס, כי הנה שנאמר, לי נקם ושלום, די אייבערשטער זאגט, צו מיר איז נקמה און באצאלונג פאר דער וואס זינדיגט, ונאמר. דער פסוק זאגט, גורו לכם מפני חרב, זאלסט מורא האבן פארן שווערד, כי המה עוונות חרב, ווייל די זינד איז דיין אייגענע שווערד, דו commit סט א אייגענע self inflicted pain מיט דעם וואס דו גייסט, אזוי ווי א מענטש וואס גייט און ער זאגט, נע, איך גיי plain touch ן די פייער דא, וואס טוסטו? דו באשטראפסט זיך אליינס, מיט דעם וואס דו touch סט אן ווערסטו אפגעבריט. ס'דא מענטשן וואס זיי זאגן אז. אז ווייל דו גייסט טון דאס, גייט קומען א שטראף און מ'גייט דיך טון אזוי. ס'איז א consequence. ווייל מ'לייגט אריין די האנט אין פייער וועגן דעם ווערט מען פארברענט? ווייל דו לייגסט אריין א האנט, ניין, דאס פארברענסט דיך. You're inflicting on yourself pain ווען דו דארפסט נישט. So וואס דארף מען טון? ויתחרט על מעשיו הרעים, זיך חרטה האבן אויף אלע שלעכטע מעשים, ויאמר בלבבו, און ער זאל זאגן אין זיין הארץ, מה עשיתי, וואס האב איך דא געטון? ער זאל זיך קוקן אין שפיגל און זאגן, דוד, וואס האב איך געטון דא? איך לא היה פחד אלהים לנגד עיני? איך האב נישט געהאט קיין שום יראת אלקים דא, ולא יגרתי מדחת על עון, איך האב נישט מורא געהאט פון די שטראף וואס קומט אויף די זינד, און מן השפטים הרעים, ס'איז די גאנצע issue, יעצט גיי איך שוין אריין אין א אויף א list דא, כי רב מכאובים לרשע, ווייל ס'קומט אסאך pain פאר א רשע, לא חמלתי על גופי, איך האב נישט רחמנות געהאט אויף מיין גוף, ולא חסו עיני עליו משחתה מפני הנאת רגע אחד, וועגן איין סעקונדע פון pleasure האב איך מיך אזוי פארדארבן, ונמשלתי לאיש שיגזול ויחמס ויאכל וישבע, ס'איז אזוי ווי גלייך ווי א מענטש וואס גזל'ט און רויבט און עסט און ווערט זאט, ויודע און ער ווייסט כי אחר אכלה ואחר שתה יגר את השופט בחצץ שיניו, ער ווייסט אז גלייך נאכן עסן און טרינקען וועט דער שופט צעברעכן זיינע ציין מיט שטיינער. פארוואס האסטו געגעסן דעמאלטס צו דעם? האט דיך צעבראכן, שנאמר שנאמר ערב לאיש לחם שקר ואחר ימלא פיהו חצץ. Don't kill your entire life for one minute of pleasure. Right? Truth? יא. Okay. ורעה מזאת. און נאך מער שלעכטס האב איך געטון, כי הייתי על הנפש היקרה אכזרי. איך בין געווען פאר מיין נשמה א געפערליכע אכזר. I didn't care, I was selfish. ונטמא בגלולי יצרי. און די נשמה איז טמא געווארן מיט די פארמיאוסונג פון מיין יצר הרע. מה הועילה בכל קריניה? וואס האב איך אויפגעטון? At the end of day, יעצט, אז איך דארף יעצט נעמען די pros און cons, וואס האב איך יעצט איינגעקויפט? וואס איז יעצט אין מיין account יעצט? אם רעה בעיני אדוניה, אויב איז עס שלעכט געווארן אין די אויגן פון איר הער, פון גאט, ואיך החלפתי בעולם חולף עולם, חולף עולם עומד לעד לעולם, וויאזוי האב איך פארטוישט די וועלט וואס איז וואס גייט שנעל אוועק, די עולם הזה, קעגן א זאך וואס איז נצחי, eternal pleasure. איך האב גענומען physical pleasure וואס גייט ביז די pleasure און עס האט זיך געענדיגט, און איך האב עס איינגעטוישט אין און אוועקגענומען די spiritual pleasure וואס בלייבט פאר אייביג, פאר די פאר מינוט, ממש. איך נמשלתי כבהמות נדמייתי. וויאזוי בין איך געגליכן געווארן צו א בהמה? איך בין געווארן מו מו. והלכתי אחרי יצרי, כסוס כעופרת ענבים. אה, זעסטו? די מוסר ברענגט אראפ די זעלבע זאך וואס זוהר זאגט. איך בין געגאנגען נאך מיין יצר אזוי ווי א פערד און אייזל. וטעיתי, איך האב אוועקגעבלאנדזשעט מדרך השכל פון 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 מיין logic. Simple logic וואלט מיך געדארפט זאגן, וואטש די טוסט, טרעט נישט אין מאראסט. וואס האב איך געטון דא? איך האב געטרעטן אין מאראסט. והנה הבורא נפח באפי נשמת חיים. דער אייבערשטער האט דאך אריינגעבלאזט אין מיך די לעבעדיגע נשמה. דאס איז קומט דאך אזוי ווי דו געדענקסט ווען איך האב געזאגט, where do I have it from the hands of השם. The hands of השם, די השם האט מיך אריינגעבלאזן א נשמה. איינער באקומט א דאלער פון ליובאוויטשער רבי, איז עס א מורא'דיגע מתנה. איך פארצייל די מעשה פון די דאלער פון ליובאוויטשער רבי נעכטן? כ'האב עס נישט פארציילט? קען זיין, איינער זאל מיך מעורר זיין דא. כ'וועל עס פארציילן נאכאמאל יעצט. איינער האט מיך פארציילט א מורא'דיגע מעשה. Okay, זאל איך קודם ענדיגן די מוסר? אדער קודם די מעשה? Okay, ס'איז א מורא'דיגע beautiful מעשה. So כ'האב געטראפן איינעם, ער זאגט מיך אז ער, ער, כ'ווייס נישט, טעקסי צו anything, whatever, איינער האט איבערגעלאזט אין זיין קאר א דאלער וואס ער האט באקומען פון ליובאוויטשער רבי. גע frame ט, אזא שיינע זאך. ער איז א סאטמארער, ס'איז אזוי, ער ווארט, ער ווארט איינער זאל אים call ן זאגן, ס'איז אדורכגעגאנגען א יאר צוויי, איך ווייס, און ס'ליגט אים דארטן, ער האט נישט, ער ווייסט נישט וואס צו טון. ער איז געווען פונקט אין קראון הייטס, און ער גייט נישט אויף קראון הייטס קיינמאל, ער איז געווען פונקט אין קראון הייטס. ער זעט דארטן עפעס א Judaica store, ער גייט אריין און ער ווייזט עס דארטן, וויפיל איז דאס ווערט? זאגט ער, דאס האט נישט קיין שאצונג, דו ווייסט וואס דאס איז? א דאלער פון די רבי, אונז פארקויפן מיר עס אפילו נישט, דאס איז א זאך וואס אונז האלט מיר, ס'איז אונזער נשמה, we don't sell this, דאס איז, but דו ווילסט ווערן ווערד, די frame אליינס איז ווערד אפאר טויזנט דאלער, און די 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 דאלער איז authentic און עס זעט אלעס און ס'האט געהאט seven cent אלע זאכן, ס'איז געווען dated און אלע זאכן, דאס איז ווערד אן א שאץ דאס. Okay אינטערעסאנט, יעצט ווייס איך שוין די value פון עס, און נאכדעם אזוי ווי ער גייט ארויס טרעפט ער איינעם דארטן, יענער הייבט אן צו שמועסן מיט יענעם, זאגט יענער אז ער האט זיך געמוטשעט פאר יארן לאנג צו האבן קינדער, און עפעס איינמאל איינער האט אים געגעבן א דאלער פון די פון די רבי, און טאקע יענע יאר איז ער געהאלפן געווארן, יענע יאר איז ער געהאלפן געווארן און ער האט געהאט א קינד. ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר יאר און די אנדערע קינד איז א בן יחיד'ל יעצט, און יענע קינד זאגט א גאנצע צייט טאטי מאמי איך וויל האבן א ברודער א שוועסטער, און זיי זענען אזוי ווי וואס זאל איך טון? קיצור האט דאס קינד געשריבן, האט דאס קינד געזאגט מ'גייט אריינלייגן א דאלער אין די, אין די, נישט א דאלער, א, ווי הייסט מען, א note אין די אגרת קודש, ס'איז אריינגעלייגט, עפנט עס אויף, און ס'שטייט דארטן קום אהער דא, איך געדענק שוין נישט פונקטליך די details so don't דאס, קום אהער, די עיקר איז די point פון די story פון שפעטער, באט ער זאגט קום אריין דא און קום קיין קיין קומט דאס קיין seven seventy עפעס אזא מין זאך, און ער איז געקומען צו פארן, ער קומט פון דערווייטן צו פארן, ער קומט אן דא, ווי גיי איך יעצט טרעפן א דאלער, ווער גייט מיך געבן א דאלער, אזוי זאגט ער פאר דעם פאר דעם אינגערמאן, און דער אינגערמאן, און אינגערמאן האט באקומען דאס אזוי ווי. אז באקומען דא, אז געבן, באקום נאך א דאלער, קומט קומט אויף אוקריינע, העסטו געהאלפן ווערן, וואס וואס טו איך דא? ווי גיי איך טרעפן יעצט א דאלער? זאגט מיר דער אינגערמאן, ווארט דא א רגע, גייט צו זיין trunk, עפנט עס אויף, דא האסטו, ער געבט מיר א געפרעימטע דאס, און און יענער געווען אזוי ווי what, ער האט נישט געקענט זיך גלייבן, דאס איז ממש א נישט א double מופת, און איך ווייס נישט וואס איז געבליבן ווייטער, צו יענער געהאט נאכדעם נאך קינד, it doesn't matter at this point. צו מיך האב איך געזאגט פאר די אינגערמאן, דאס איז די גרעסטע שענסטע beautiful part פון די story. האסט גענומען א זאך וואס דו ביסט געוואר געווארן די value פון דעם, ווי איך זאג אייביג וועגן די bottle וואסער, א bottle וואסער איז ווערט איין דאלער, יא ס'איז ווערט איין דאלער פופציג סענט אין Costco, א דאלער אין א אין א vending machine, פינף דאלער, פיר דאלער אין דזשים, אכט דאלער אין airport, 17 דאלער אין א stadium, but that's די price. וויפיל קען שוין קאסטן א bottle וואסער? but ווען דו זעסט איינער וואס איז דארשטעריג און דו געסט עס אוועק פאר א צווייטן, וויפיל איז עס ווערט יעצט? ס'איז endless, די value פון דעם איז ארויפגעגאנגען צו א ריזיגע number. דאס איז נאר א bottle וואסער. נאר ווען דו ווערסט געוואר די וואסער איז עפעס האט electrolytes און ס'קומט פון א קוואל פון אלעסקע און ס'האט אין זיך minerals און דאס, דאס איז ווערט א טויזנט דאלער. און דו געסט עס אוועק פאר איינעם וואס איז דארשטריג, וויפיל איז עס יעצט ווערט? האב איך געזאגט פאר די אינגערמאן דאס, דאס איז די, I was amazed by די story, די fact דו האסט שוין געוואוסט די ווערט פון דעם, און האסט געזען דא האסט עפעס א יקר המציאות, האסט אוועקגעגעבן פאר די איד האט עס געדארפט האבן, יענע איד האט עס געוואוסט, that's the most amazing part פון עס, and I was amazed, פארוואס פארצייל איך עס יעצט דא? וועגן. ס'איז א גוטע מעשה, ניין? okay. okay, ווי האלט איך? כ'האב נישט קיין אהנונג ווי איך האלט יעצט. אה יא, ווען די אייבערשטער האט דיך געגעבן נשמת חיים, חכמת לב, וטובת השכל. אה, מ'רעדט שוין יא, איך ווייס נישט ווער ס'וועט אנקומען ביז דא. but ווער ס'וועט אנקומען ביז דא, וויל איך ענק זאגן, איך האב געהאט מיט דיר געווען אנהייב וואך, אז תורה עני טיים וויל וויל מסכים אז מענטשן וואס ווילן, בקיצור, און איך האב געשפילט אביסל snobby, ווייסט, איך האב געזאגט, יא, ווער ס'וויל געבן געלט, guess what, מענטשן האבן מיך אריינגעקאלט, איינער וויל געבן טויזנט, איינער וויל געבן פופצן הונדערט, בקיצור, נאך אפאר טויזנט דאלער פעלט און מ'איז גרייט פאר די פאר די זאך, so ווער ס'וויל, פארוואס האבן איינער מיך אריינגעקאלט פארוואס וויל מען טאקע זייער שטארק, ווייל דאס accept אפילו איינער וואס האט filters מיט די אלע גדרים, די אלע זאכן, לאזט נישט דורכגיין קיין שום ווידיאו אפילו אויף עמעזאן גארנישט, אבער עס קומט אויף תורה עניטיים לאזן זיי יא אריבער. האט מיך א צווייטער געזאגט אז ביי תורה איז אויך לאזט מען אויך אריבער אויף געוויסע filters, so בקיצור, so ווער ס'וויל מנדב זיין פאר דעם, ס'איז דא א קאסע וואס ס'ליגט שוין אינעווייניג דארטן forty five percent פון די געלט וואס מ'דארף האבן, און ווער ס'וויל קען מנדב זיין נאך, און איינמאל, איך האב נאכנישט גענומען פון קיינעם גארנישט, ווען איך האב די גאנצע, וועל איך עס נעמען דירעקט אהין, און מ'וועט קענען ארויפלייגן אויף א נייעם platform, די זעכצנסטע מוסד, וועט הייסן תורה עני טיים, און מ'זאל עס קענען פארשפרייטן דעמאלטס, איך גלייב אז תורה עני טיים האט א ריזיגע following, ווייל ס'איז דא דארטן, ס'איז א ריזיגע ספרים שאנק פול מיט תורה דארטן, און יעדער איינער קען קליקן דארטן אויף ווידיאוס דאס, איך האב זיי געזאגט אין די beginning אז איך וויל ארויפלייגן אויף דאס, קודם האבן זיי נישט געענטפערט, דאן האבן זיי יא געענטפערט אז ס'איז דא 3000 מענטשן וואס ווארטן ארויפצוקומען דא, so האב איך געזאגט יא, but איך זע אסאך שיעורים דארטן וואס האבן 16 views, 14 views, איך האב דא א דארשט פון טויזענטער מענטשן וואס ווילן לערנען דאס, שוין איך ווארט נאך אלץ. בקיצור, so יעצט אז מען וויל בין איך דא, איך איך בין נישט קיין snob מיט דעם, איך האב ליב צו פארשפרייטן די תורה, און טאמער איינער וויל מנדב זיין דאס, כה לחי אשריכם ואשרינו, און אז א איד וויל מאכן געלט דערויף, געזונטערהייט זאל מען מאכן געלט דערויף. okay, next. איך בין צו snobby מיט דעם? ניין? שכוח פאר די validation. okay, ווער איז שוין אנגעקומען ביז דא? האסט איינער איז אנגעקומען ביז דא? טיף אינמיטן מוסר? לאמיר זען comment דא, אפילו די comment איז נישט קיינמאל comment, איך האב געהערט די מוסר. ס'דא אפאר, ס'דא אסאך מענטשן וואס זאגן מיך אז זיי האבן זייער ליב די מוסר גראדע. ס'איז funny, ווייל מוסר פלעגט מיך trigger ן געפערליך. נאר, איך, מ'לערנט נישט גענוג מוסר, אמת? but איך לערן עס יעצט, איך הייב עס אן צו לערנען פון א אנדערע, ווייסט, מ'קען, ווען דו טוסט graphics אמאל, יא, דו טוסט עפעס graphics, קענסט טוישן ווי די light שיינט, צו וועלכע angle דו קוקסט עס אן, קענסטו זען ס'איז most beautiful זאך, ס'איז basically ס'עפנט דיך אויף א certain, ס'וועקיומט דיך אין פלעצער ווי די ווייסט צווישן די seats, נאר פאר פסח וועקיומט מען דארטן, ס'איז פלאץ ווי מ'פילט נישט comfortable צו גיין, דארטן גייט ער אריין, ער גייט דא יא דא, okay ס'איז וויכטיג יעדער מוז האבן אזא א clean up אזוי, okay. triggered מיינט אז. אז ס'גוט, יא? אזוי ווי יאסי בראך ווען ער רייסט אראפ מענטשן און. דאס מיינט עס צו זאגן? so ער איז דער מוסר זאגער? אבער יאסי טוט עס מיט ליבשאפט. right? אה, דאס אויך מיט ליבשאפט, דאס איז די idea. plug פאר יאסי בראך. Okay, לאמיר אריינגיין דא. ווי האלט מען אונז יעצט? ווער האט געטייטלט? ווער האט געטייטלט? וואס? ואחרי. אחרי קדושים. והנה הבורא, והנה הבורא נפח באפי נשמתי חיים, דער אייבערשטער האט אריינגעבלאזן אין מיך א לעבעדיגע נשמה, חכמת לב, מיך געבן קלוגשאפט, טובת שכל, מיך געבן א גוטע פארשטאנד, להכירו ליראה מלפניו, איך זאל אים, איך זאל אים דערקענען און מורא האבן פאר אים, למשול בגוף, איך זאל קאנטראלן מיין גוף, וכל תולדותיו, נישט די גוף זאל מיך קאנטראלן, איך זאל זיין אין קאנטראל, כאשר המשיל על שאר בעלי חיים שאינם מדברים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געמאכט געוועלטיגן די נשמה איבער אלע לעבעדיגע זאכן וואס רעדן נישט, מה שיקרה בעיניו ונכבדה, ווייל די נשמה פון דעם מענטש איז טייער אין זיינע אויגן און זי איז חשוב, ואחרי אשם בעבור זאת נבראתי, און וועגן דעם בין איך באשאפן געווארן אז די נשמה זאל געוועלטיגן איבער די גוף, ויהי בי הפך מזה? כ'האב געטון just די opposite? למה לי חיים? What type of life האב איך? כי הנה שנאמר אדם תוהם בדרך השכל וקל רפאים ינוח. כ'האב ליב נאך א זאך אינטערעסאנטע זאך, דער שערי תשובה שרייבט דאס אפאר הונדערט יאר צוריק, ער זאגט נישט דו, דאס האסטו געטון און דאס האסטו געטון, ער זאגט איך, א גאנצע זאגט ער אויף זיך. ולמה לי חיים והנה שנאמר אדם תוהם בדרך השכל וקל רפאים ינוח. ועוד נאך מער פון דעם, דאס איז איינע פון די זאכן פארוואס ער trigger ט נישט דא, כאפסט? ווען ער זאגט ווען דו טוסט די אלע זאכן, דו טוסט די אלע זאכן, וואלט עס אפשר גע trigger ט מער, אבער ווען מ'זאגט look at me, look at, ווען א מענטש זאגט, רעדט פון זיך אליינס, יענער הערט עס אין די זייט, און טראכט אה אפשר איך אויכעט, איז אנדערש, יא? כי במשפט בהמה לא עשיתי, כ'האב אפילו נישט געטון אזוי ווי א regular ווי א בהמה, ניטאמאל א בהמה! ניטאמאל א בהמה טוט דאך אזוי! אבל שפלתי ממנה, איך בין נאך נאך נידעריגער פון איר, כי ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, די אקס דערקענט זיין באלעבאס, ער קומט ער גייט מ א, באמערקט זיין באלעבאס גייט ער, א לעמעלע זעט באלעבאס קומט ער לויפן צו זיך, מיינע טשיקעלעך זעען מיך, קומט ער ער ווייסט איך פיטער אים, ער האט אפילו רעספעקט פאר דעם. און אונז, ואני לא ידעתי ולא התבוננתי, איך טראכט נישט אבער איך מוז מתבונן, ושלחתי נפשי לחפשי מדינהו, איך האב אוועקגעשטופט, געשיקט מיין נשמה פריי פון איר הער, טועמתי, איך האב פארזוכט צופי די זיסקייט ונשיתי סופי, און איך האב פארגעסן מיין סוף, what the end, וואס וועט זיין די סוף, וואס וועט זיין די תכלית, וגזלתי, און איך האב געגזלט, וחמסתי, און איך האב גערויבט, ועל דל בססתי, און אויף דעם ארעמאן האב איך געטרויטן, ולא זכרתי יום המוות, איך האב נישט געדענקט אז ס'איז דא אן expiration איין טאג. און ס'דא א יום המיתה, און איין טאג געבט מען א זאג, די לוויה הלוויית המת, די ווענדט זיך ווי, טאמער ס'איז וויליאמסבורג הלוויית המת, די לוויה פון די לוויה פון אשר לא, ס'איז finish, ס'ענדיגט זיך דעמאלטס, נו א יארצייט, אשר לא ישיר לפני נשמתי, איך וועל נישט איבער, וואס ער וועט נישט איבערבלאזן פאר מיין נשמה, בלתי אם גויתי ואדמתי, נאר מיין גוף און מיין ערד, ס'האט זיך געענדיגט, מ'ווארפט ארויף זאמד, און דאס האט זיך גע finish ט, וואס האסטו אויפגעטון, דאס בלייבט. וואס דו האסט געטון פאר זיך אליינס פון די זאכן, nothing, א שטיין. והנה הזה אשר בערני, הוא אשר דיבר ירמי' עליו השלום, דאס האט ירמי' הנביא געזאגט, אין איש ניחם הרעות, דער מענטש וואס זאל חרטה האבן אויף זיך, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס זאל חרטה האבן אויף זיין שלעכטס, לאמר מה עשיתי וואס האב איך געטון, נאר וואס דען מ'זאל אריינקוקן און זען, how can I make this day a better day? ברוך השם לעולם ולעולם אמן ו. אמן! Thank you.